Kardom Karbi Anglong pina video klalo Karbi Anglong phan birita kemi mate ilutum Karbi artist bulubud alamarjan long cepajan long alamarjan men klalo enek labang so alamarjan trailer mate promo video klang ilo totang tipinige koma masi labang so alamarjan long cepajan long lo ilutum Karbi artist totang tipinige labang so abido hutakle full detail lang isna totang te abido le static lo labang so alamarjan long ilutum Karbi artist han ke select pon mate ke cepajan long alang to men ke lai ken lo Rajiv Kro Bikram Teron Vidya Teron, Rubjili Lektipi, Bibhu Teron, Pravigha Tokbi, Gotom Terang, Lapen Penang An, artis atum cepajan dun iglong lo labang so alamajan ong litum Karbi itu. Enek labang so alamajan litum Karbi ang long alusi tame shooting pon, shooting atim belai ken lo Kajironga Kohora Lapen Rongmongwe. Labang so alamajan mate film ilitum full a video theglong igda prang po, mate release igda prang po. Nalitum mason kaki Karbi Anglong ko nonam chat thang nai video mati actor jasa video lang iberite nalitum handshake channel official subscribe non lapen like taping non lapen comment nang negri pina video kilan sikang ton lo kurang tu